10. Ostatni już wyścig dziewcząt podczas tegorocznej edycji Pucharu Solnego Miasta. Luisa Ralca, ósemka Chrzanów, Justyna Poznańska, ósemka Chrzanów, Katarzyna Meciak, Sądna Stowieczka, Wiktoria Ziober, ósemka Chrzanów, Emilia Browacka, Jedność Przyszowice i Roxana Posiak, Jedność Przyszowice. O kolejny pojedynek Katarzyny Meciak i Wiktorii Ziober na 50 metrów stylem motylkowym. Lepsza była reprezentantka gospodarzy, ale tutaj mocniej rozpoczyna Wiktoria. A 32-21. No i oczywiście należy rekord wśród 12-latek, minuta 9:18. No może tutaj będzie szybciej. A już za moment ostatni nawrót, Wiktoria Ziober na prowadzeniu, blisko jej na to, że drugim Justyna Poznańska walczą dwie klubowe koleżanki, będą walczyć na finiszu. A Poznańska i Ziober na pierwszych dwóch pozycjach. Ziober będzie chyba minimalnie szybsza, ale Poznańska walczy do samego końca jednak. A 0,4 sekundy